Hai guys, bertemu lagi bersama saya Ipe. Di video kali ini saya akan memberikan informasi atau tips bagaimana cara mengetahui kapasitas maksimal RAM pada laptop dan PC kalian. Mengecek kapasitas RAM berfungsi agar pada saat kalian akan mengupgrade RAM itu tidak melebihi kapasitas pada PC dan laptop kalian. Karena jika melebihi, biasanya juga PC dan laptop tidak bekerja dengan maksimal. Oke, sebelum kita lanjut, jangan lupa untuk subscribe dulu. Kita cek dahulu tipe RAM pada PC atau laptop kita. Pertama, tekan tombol Ctrl plus Alt plus D, masuk ke Task Manager. Pilih tab Performance, lalu pilih Memori, dan di sebelah kanan ada info tipe DDR, yaitu DDR3. Kita ke langkah pengecekan kapasitas RAM. Pertama, tekan tombol Windows plus R secara bersamaan, ketik CMD lalu Enter. Setelah masuk ke halaman Command Prompt, ketik wmic spasi memphysical spasi get spasi max capacity, koma, spasi memory device, lalu Enter. Setelah itu, akan muncul batas maksimum kapasitas RAM yang dapat ditambahkan dan jumlah slot yang tersedia. Sebagai contoh, yaitu 16 GB dibagi 2 slot, per slotnya adalah 8 GB. Itu tadi tips dari saya untuk mengetahui kapasitas RAM yang ada pada PC dan laptop kalian, agar tidak salah dalam membeli untuk mengupgrade PC dan laptop kalian. Sekian dari saya, semoga bermanfaat, dan jangan lupa untuk subscribe, like, share, and comment. Bertemu lagi saya di video-video saya yang lainnya.